Merhaba arkadaşlar, ben Serdar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hayvanlar aleminin en manyak elemanlarından biri olan bal porsuğundan bahsedeceğim. Bal porsuğu dendiğinde öncelikle çoğu insan aklına sevimli ve tatlı bir hayvan geliyor, değil mi? Siz de öyle düşünüyorsunuz. Haksız da sayılmazsınız. Avlanmadığı zamanlarda uzaktan göründüğünde size bu algıyı veriyor olabilir. Ama işin gerçeklerine gelecek olursak, derisini örten parlak ve uzun kütükleri çoğunlukla kurşuni siyah ya da gri renktedir. Sırt kısımları sarımsı, kurşuni, yarı kısımları kestane tonlarında, bacak ve kanatları siyahtır. Sansargida ailesi üyesi olan ve yırtıcı olduğundan cesaretçi, inatçı ve zorlu yaşam koşullarına dayanıklılığıyla ün salmış bir hayvandır. Tahmin edileceği üzere balı gerçekten çok sever. İğnesi birçok hayvanı nakavt edecek arıların kovanına baskın yaptığında onunla alış etmeden işini görebilen bir hayvandır. Fakat sanığın aslında saldıkları şey bal değil, onlar için son derece besleyici olan yavru arılardır. Onlara bal porsu denmesinin asıl sebebi, iğnesini birçok hayvan etkileyen arı iğnelerini aldırmadan onların kovanlarına baskın yapabilmesidir. Doğal yaşam sistemini ile kullanmış bir hayvan olarak kendisini tanımlamak hiç de yanlış olmaz. Neden mi? Zıplamak, uçmak, yüzmek, dünyanın en büyük zehirlerine maruz kaldığına bile kurtularak hayatına devam etmesini söyleyebiliriz. Bal porsuğu sansargillerden geldiğini söylemiştik. Afrika'da yaşayan en otobur etçil hayvanlardan biridir. Av listesinde küçük memeliler, yumuşakçalar, kurbağalar, sürüngenler, solucanlar, ağaç kurtları, kuşlar, böcekler, leşler, palamutlar, kobra yılanları, fareler, akrepler vardır. Çeşitli canlılara beslenip bunların yanında bitki kökleri, tahıl meyveleri ve mantar da tükettiği olur. Bal ve üzümün en çok sevdiği besinlerdir. Kendilerinden küçük olan her şeyi kolaylıkla avlayabilir ve dakikalar içinde mideye indirebilirler. Bal porsukları hayvanlar aleminde cesaretleriyle, inatçılıklarıyla zorlu yaşam koşullarına dayanıkları ün salmışlardır. Afrika'nın yırtıcı hayvanları içerisinde kayda değer bir topluluk tarafından dünyanın en yırtıcı tehlike hayvanı sayılması bu ünvanı fazlasıyla hak ettiğini gösterir. Bal porsuklarının dünya tarafından kabul görmesi 1860 yıla dayanır. Porsukiller familyasının olduğu kabul edilir. Boyutları 50-80 santimde değişen bu tatlı hayvanların kiloları sadece 10-15 kilodur. Dişi porsuklar erkeklere göre daha küçük ve zayıftır. Bal porsuğu dendiğinde çoğu insanın aklına sevimli bir hayvan geldiğini söylemişti. Koskoca hayvanları tek seferde öldüren zehirler dahi bu hayvana işlemez. Arı kovanına girip onlarca arı iğneyi aldırmadan karnını doyurur, elini kolunu sallayarak hayatına devam eder. Hatta kral kobra tarafından sokulup zehir etkisiyle uyuyakalıp uyandıktan sonra yılanı mideye indirebilen bu hayvan nedense uykunun sebebi vücuduna giren zehirli toksini dışarı attığını bilim adamları savunur. Nasıl oluyor da bal porsuğu doğadaki hayvanları zehrini kendi bünyesine absorbe edebiliyor? Bu konu bal porsuğuyla ilgili aydınlığa kavuşturulmamış en önemli sırlardan biridir. Uzmanlar uzun araştırmalara rağmen bu fizyolojik mücadeleye bir açıklama getirememiş, kesin olan tek şey bal porsuklarının toksinlerin zehirli etkilerine gücüne karşı direnç sağlayan panzehiri barındırmasıdır. Bu da onlara bağışıklık sağlar. Panzehir, bal porsuklarının ara kovanına pervasızca kafanı soktuğu zaman arılardan aldıkları zehirlere, kobra mücadelesinde ısırıklar vasıtası aldığı zehirlere, birçok hayvan türünü enfekte ettiği zehirlere karşı inanılmaz şekilde dirençlidir. Bal porsukları günlük 80 km yol kat edebilir, ayrıca çok iyi yüzücüdürler. Bal porsukları etobur hayvanlardır. En önemli besin kaynakları yılan, fare ve kuşlardır. Ayrıca hırsız hayvanlar olarak bilinirler. Hızlı bir hayvan olduğundan diğer hayvanların avladıkları hayvanları kaçırabilirler. Günlük 1 kilo hatta daha fazla bile tükettikleri bilinir. Dişi bal porsukları sadece tek bir yavru dünyaya getirir. Erkek bal porsukları ise bu dönemde eşlerinin yanında olmayabilir. Genel olarak tek tabanca takılırlar ve melankolik bir düzenleri vardır. Sadece çiftleşme zamanlarında dişi porsukla yanaşır ve sonrasında terk ederler. Bal porsuklarının neden bu kadar dayanıklı olduğunu bilim insanları oldukça ilgi çekici olduğundan dolayı keşfetmeye çalışmış ve üstünde çalışmıştır. Olağanüstü dayanıklı durumlarına kesin bir şey söyleyememiş, fakat bal porsuklarının korku hormonu bulundurmadığını ve her tür zehre karşı vücutlarında panzehir bulunduklarını sürmüştür. Devasa hayvanları zehirleriyle felç bırakan yılan, akrep gibi hayvanlara karşı dayanıklı olması çok şaşırtıcıdır. Ayrıca aslan ve çeşitli yırtıcı hayvanlara karşı çok korkutucu hareket eder. Elbette bu tarz hayvanları yem olabilir, fakat kolay kolay hiçbir şekilde bunu göremezsiniz. İnanmazsınız ama bu denli küçük bir hayvanın kükremesi
çok kuvvetlidir. Saldırgan ve cesur bir hayvan olan bal porsuğu kendisinden çok daha büyük ve vahşi olan hayvanlara bile çekinmeden dalaşabilir. Aslan, leopar, zebra gibi en kuvvetli hayvanlara kafa tutabilecek cesarete sahiptir. 1 metre boyundaki timsah bile rahatlıkla yiyebilir. Bal porsuğu tropik iklimlerde, yeşil ormanların olduğu yerlerde, dikenli ormanları, açık ormanlar, nehir kıyıları, çayırlar, kurak bozkırlar, kayalık tepeler, çöller dahil olmak üzere birçok ortamda yaşayabilir. İlginç bir bilgiden daha bahsetmem gerekirse, 2004 yılında Guinness Rekorlar kitabına girilen dünyanın en korkunç hayvan olarak girdiğini söyleyebilirim. Diğer hayvanlarla olan mücadeleyle ünlü olan bal porsuğu, hayvanlar aleminin en tehlikeli hayvanlarından biridir. 2004 yılında Guinness Rekorlar kitabına adını yazdırmasıyla bu ünvanını tescil etmiştir. Bal porsukları yine de yenilmez değildir. Aslan ve leoparlara daha büyük hayvanlara yem olurlar ancak bal porsukları kesinlikle kolay kolay teslim olmazlar. Aslan ve kaplanları perişan dahi edebilirler. Bu yüzden yırtıcılar bal porsuklarının yerine kendilerine daha az enerjiye mal olacak hayvanları seçer. Bal porsuklarının ise sağa solu belli olmadığı için kendisini kızdıran bir kaplanla bile hiç düşünmeden mücadele edebilir. Yeni içeriklerden haberdar olmak için kanalıma abone olabilir, bana destek olmak için videolarımı beğenebilirsiniz. Hepinize iyi seyirler dilerim. Görüşmek üzere.